Nyob zoo tag nrho rau kuv tsoom kwv tij kwv npawg tsoom nkauj muam pog yawg nrog rau tsoom saib thiab cov mloog txhua leej txhua tus. Hnub no kuv Yeej Koob Thoj rov qab los muab zaj dab neeg tsov tswv xya sau neeg muaj tub rog uas yog phaj 11 yuav rov qab coj los tham piav rau sawv daws tau mloog mus ib pliag tom ntej no. Lub sij hawm no ob niam txiv Kab Yeeb tus me tub koob hmoov uas mus nrog txiv hauj sam laus nyob ces twb loj loj muaj hnub nyoog li 18 xyoo lawm. Yog li no tus txiv hauj sam laus thiaj li hais rau tus me tub koob hmoov hais tias, Me tub, koj twb tuaj nrog kuv nyob tau ntau lub xyoo no lawm, tam sim no koj twb loj hlob tiav neeg lawm. Yog li no hnub no kuv txiv hauj sam laus tso cai rau koj mus saib koj niam koj txiv. Koj mus nrog koj niam koj txiv ua liaj ua teb ib ntus, yog hais tias koj rov qab xav nrog kuv nyob, koj mam rov qab tuaj nrog kuv nyob los tau me tub. Thaum tus txiv hauj sam laus hais li ntawd rau tus me tub koob hmoov tag, tus me tub koob hmoov thiaj li mus sau tsuag tsuag me tub koob hmoov cov khaub ncaws ntim kiag rau lub hnab me me. Nws thiaj li muab lub hnab me me ntawd khuam kiag rau ntawm lub xub pwg. Nws ntim kiag ib pob mov rau lub hnab thiab ces nws thiaj li los tsev lawm. Lub sij hawm thaum tus tub hluas koob hmoov rov qab los mus saib vaj saib tsev saib niam saib txiv, nws los txog rau ntawm dej qub teb ua li cas cia li hnov lub suab quaj ntsaj lawm puag nram qab ke tuaj hais tias, Puas muaj leej twg dhau kev thiab nyob ze rau ntawm no ces thov pab kuv thiab os. Thaum ntawd tus tub hluas koob hmoov thiaj xav hais tias, Ua li cas cia li hnov lub suab quaj ntsaj lawm puag nram qab ke tuaj thaum li ntawd ne? Kuv sim mus xauj soj yog dab tsi nyob rau nrad. Tub koob hmoov thiaj li mus kiag rau nram lub suab ntsaj ntsaj no ua li cas pom tib tug tub hluas mas pw tib tug kub ntshav daws rau nrad. Thaum ntawd nws thiaj li hais rau tus tub hluas ntawd hais tias, Tij laug, yog vim li cas koj ho pw tib tug kub ntshav daws li ko, yog ua li cas tiag? Tus hluas ntawd thiaj li ntsaj ntsaj thiab tsa tsa taub hau los hais rau tus tub koob hmoov ntawd hais tias, Tus kwv, yog koj mus dab tsi los los yog koj nyob qhov twg tuaj, tam sim no kuv xav thov kev pab ntawm koj. Twb vim yog hais tias kuv coj kuv tus nees noj zaub los no, kuv tus nees cia li khiav tsis ncaj kev, nws cia li taug txoj kab nyuj los rau ntawm no, los txog no ces muaj ib txoj hmab khaum kuv caj dab, yog li ntawd kuv thiaj poob los rau qhov no. Lub pob xyoob no thiaj li chob rau kuv lub nrab qaum. Yog li no sab sab kuv, kuv mus tsis tau tsev lawm. Tus kwv, yog koj paub li cas los thov koj pab kuv thiab. Thaum no tus tub hluas koob hmoov thiaj li muab tus tij laug ntawd lub tsho yaws kiag saib no ua cas nyob rau ntawm nws lub nruab qaum ntuag tib daim tawv mas loj tsis loj luaj nkaus ib xib. Lub sij hawm ntawd nws thiaj li muab tsho npog nkaus rau, nws thiaj li hais rau tus tij laug tias, Tij laug, tso siab thiab tos me me xwb, tsis ua li cas kuv mam li pab koj. Tus tub hluas koob hmoov nws thiaj li tshawb tsuag tsuag nyob rau nws lub hnab uas yog nws ev phuj tim txiv hauj sam los, muaj ib tug tswm ciab nyob rau hauv, nws thiaj li muab tus tswm ciab ntawd zes kiag, nws muab npuav peb pas rau qhov ncauj, nws muab tshuab peb pas nce toj peb pas nqis hav rau lub qhov nqaij. Nws thiaj li thau tau ib yav tshuaj dub dub nyob rau hauv nws lub hnab tsho los txog, nws thiaj li muab yav tshuaj dub dub ntawd coj los kuam kuam nphau rau lub qhov nqaij tag. Tus tij laug ntawd txawm hais kiag rau tus me tub koob hmoov no hais tias, Me kwv, zoo li koj muab yav tshuaj ntawd nphoo tas, ua cas kuv lub qhov nqaij cia li tsis hnov mob lawm? Tus tub hluas koob hmoov thiaj li muab tus tij laug ntawd tsa kiag sawv los, thiab thiaj li hais rau tus tij laug ntawd hais tias, Ua li koj tus nees ne ho dua twg lawm? Thaum ntawd tus tij laug thiaj li hais rau tus tub hluas koob hmoov no hais tias, Kuv nco qab hais tias thaum kuv tus nees coj kuv los nkag rau txoj kab nyuj no ces kuv poob kiag rau qhov no, kuv twb tsis paub tog twg li lawm, kuv tsim los ces twb tsis pom kuv tus nees lawm. Ntshe tam sim no kuv tus nees twb khiav mus tsev, twb mus txog rau puag pem tsev lawm tus kwv. Tub koob hmoov thiaj li thau kiag rab riam nyob rau nws lub hnab los txog, nws mus txiav tau ib tug pas me me coj los cev kiag rau tus tij laug ntawd hais tias, Tij laug, ua li koj mus puas tau? Koj nrhiav tus pas no yog koj mus tau ces wb ua ke mus. Tus tij laug raug mob ntawd thiaj li txais kiag tus pas ntawm tub koob hmoov coj los txheem kiag maj mam sawv no ua li cas sawv tau. Nkawd ob leeg thiaj li maj mam taug kev los mus thiab nkawd sib tham sib nug npe hais tias, Tus kwv, ua koj tsaug, ua li koj lub npe ho hu li cas? Thaum no tub koob hmoov thiaj hais tias, Kuv lub npe hu hais tias Koob Hmoov no. Tus tub koob hmoov thiaj li nug rau tus tij laug raug mob ntawd hais tias, Ua li tij laug, koj lub npe ho hu li cas thiab? Tus tij laug poob nees raug mob ntawd thiaj li hais rau tub koob hmoov hais tias, Kuv lub npe hu ua Xwm no tus kwv. Thaum nkawd ob leeg sib nug sib paub npe tag li no, nkawd taug taug kev los mus ib chim, los txog rau pem ob txoj kev sib ncau ces nkawd txawm nyias mus nyias lub zos lawm. Tus tub hluas koob hmoov ces nws txawm mus rau txoj kev phab laug uas yog mus rau lub zos Tiaj Txiv Lws, ho tus me tub Xwm ces nws txawm mus rau txoj kev phab xis uas yog mus rau lub zos Xyoob Iab lawm. Thaum tus tub hluas Xwm los mus txog tsev, tus tub hluas Xwm thiaj li saib kiag rau puag tom nkuaj ua cas tus nees twb mus nyob puag saum nkuaj hws qhuav tag lawm. Tus tub Xwm thiaj li los muab tus nees khi tag rau tom nkuaj, nws thiaj li nkag los rau hauv tsev, nws thiaj li los hais rau nws niam thiab nws txiv hais tias, Ob, niam thiab txiv, kuv coj tus nees ntawd mus noj zaub los txog rau puag nram kev, kuv muab tus nees caij, tus nees khiav tsis ncaj kev, tus nees khiav taug txoj kab nyuj, kuv poob los chob rau lub pob xyoob mas ua rau kuv sab kawg li, kuv twb xav tias ntshe kuv los tsis tau tsev, kuv yuav tsis pom neb ua niam ua txiv lawm no. Tiam sis ho muaj hmoo thiab pom ib tug tub hluas lub npe hu hais tias Tub Koob Hmoov no nyob tom lub zos Tiaj Txiv Lws tod. Nws los txog ces nws txawm muab kuv qhov nqaij no saib saib tas, nws txawm thau tau ib tug tswm ciab nyob rau nws lub hnab los txog, nws txawm muab tus tswm ciab ntawd coj los zes tshuab tshuab rau kuv lub qhov nqaij tas. Nws thau tau ib yav tshuaj dub dub nyob rau nws lub hnab tsho los txog, nws muab yav tshuaj dub dub ntawd coj los kuam kuam ib co hmoov nphoo rau, ces ua rau kuv lub qhov nqaij ntawd tsis hnov mob lawm tiag niam thiab txiv. Thaum ntawd ces me tub Xwm niam thiab txiv thiaj li hais rau tub Xwm hais tias, Ua li tus tub koj hais ko nws lub npe hu li cas thiab nws niam nws txiv hu li cas? Thaum no tus me tub Xwm thiaj li hais rau tub Xwm niam thiab txiv hais tias, nws lub npe mas hu hais tias Koob Hmoov, tiam sis kuv ho tsis nco qab nug hais tias ua li Koob Hmoov niam thiab txiv ho hu li cas. Tab sis Koob Hmoov yeej hais rau kuv hais tias lawv nyob tom lub zos Tiaj Txiv Lws tod. Cov tub hluas nyob tom Tiaj Txiv Lws tod kuv twb paub txhua txhua leej, ua li cas kuv ho tsis paub tus tub hluas no tiag. Thaum sib tham tas li ntawd tub Xwm niam thiab txiv thiaj li los muab tub Xwm lub tsho yaws kiag saib no ua cas, ub, tej daim tawv mas ntuag loj tsis loj luaj nkaus ib xib. Tiam sis xyov yog li cas daim tawv ntawd twb rov qab sib lo ua kaub puab tag li lawm. Tub Xwm niam thiab txiv thiaj li hais rau tub Xwm hais tias, me tub, tus tub hluas los pab koj no mas yeej tsis yog tus tub hluas dog dig kiag na. Yog hais tias tsis muaj tus tub hluas ntawd pab koj mas koj lub qhov nqaij loj npaum li no koj yeej los tsis tau tsev li lawm. Yog li no peb yuav tau mus ua tus tub hluas ntawd tsaug na. Thaum tub Xwm thiab tub Xwm niam thiab txiv lawv sib tham tas li no, tub Xwm lawv thiaj li rov qab mus puag tom lub zos Tiaj Txiv Lws. Lawv yuav mus nrhiav seb tus tub hluas Koob Hmoov lub tsev nyob rau qhov twg, tso lawv sawv daws yuav mus ua tus tub hluas Koob Hmoov ntawd ib los tsaug no ntag. Tiam sis lawv nrhiav nrhiav txog qhov twg los tsis muaj leej twg paub txog tus tub hluas lub npe hu hais tias Koob Hmoov no hlo li. Vim yog tus tub hluas Koob Hmoov no puag thaum tseem me me ob niam txiv Kab Yeej ntawd yug tau los, nkawd twb coj mus rau tus txiv hauj sam laus laus ntawd tu puag thaum tseem me me lawm thiaj li ua rau lub zej lub zos tsis muaj leej twg paub txog hais tias ob niam txiv Kab Yeej ntawd tus me tub hu tias me tub Koob Hmoov no. Ua li cas Xwm thiab Xwm niam Xwm txiv thiaj li mus nug nug txog ib yim nyob pem hauv zos uas yog mus nug ncaj rau Kab Yeej Lwm tus txiv hlob. Thaum no Kab Yeej Lwm tus txiv hlob thiaj paub hais tias Koob Hmoov yog ob niam txiv Kab Yeej ntawd tus tub Koob Hmoov, thiaj li qhia rau Xwm niam thiab Xwm txiv lawv hais tias Koob Hmoov ces twb yog kuv cov xeeb ntxwv ntag. Koob Hmoov twb yog ob niam txiv Kab Yeej ntawd tus me tub Koob Hmoov. Thaum no Xwm niam thiab Xwm txiv thiaj paub hais tias Koob Hmoov yog ob niam txiv Kab Yeej ntawd tus tub. Xwm thiab Xwm niam nrog rau Xwm txiv lawv thiaj li ncaj qha mus puag nram Kab Yeej Lwm lub tsev lawm. Thaum mus txog rau nram Kab Yeej Lwm lub tsev qhib plho qhov rooj ua li cas tus tub hluas Koob Hmoov tseem noj noj mov. Koob Hmoov thiaj li hu rau Xwm thiab Xwm niam Xwm txiv lawv hais tias, tij laug, nej sawv daws tuaj los? Tuaj ces nrog kuv noj mov. Thaum no Xwm thiaj li hais rau Xwm niam thiab Xwm txiv hais tias, niam thiab txiv, tus kwv uas pab kuv ces yog tus no ntag. Xwm niam thiab Xwm txiv thiaj li saib kiag mus rau tub Koob Hmoov ua cas tub Koob Hmoov yog ib tug neeg dub dub tawv, co cau pliaj ho yeej tsis zoo nraug hlo li. Xwm niam thiab txiv thiaj xav hais tias, ab, tej tus tub hluas zoo li no xwb saib mas ntxim li tsis muaj meej mom kiag na. Thaum Xwm niam thiab Xwm txiv tseem tab tom xav li no xwb twb ua rau tus tub hluas Koob Hmoov ntawd luag luag. Tus tub Koob Hmoov ntawd luag luag tag thiaj li hais rau Xwm niam thiab Xwm txiv hais tias, txiv hlob, kuv yeej tsis paub dab tsi thiab os, tsuas yog kuv pab li qhov kuv txawj xwb os. Thaum no thiaj li ua rau Xwm niam thiab Xwm txiv ceeb ib plhaw thiaj xav hais tias, ob, tus tub hluas no paub tiag tiag. Wb nyuam qhuav xav li ntawd xwb twb ua rau nws paub wb txoj kev xav thiab. Nkawd thiaj tsis xav dab tsi ntau yam lawm, nkawd thiaj mus nrhiav tog zaum tsuag tsuag ib pliag zoj tus tub hluas Koob Hmoov ntawd noj mov tag, Xwm txiv thiaj li mus rau tau ib lub rooj muab tus tub hluas Koob Hmoov no zaum rau sab pem. Xwm txiv thiaj li hliv tau ob peb khob cawv rau tus tub hluas Koob Hmoov no haus tas thiab thiaj li pe peb pe tag thiaj li hais rau tus tub hluas Koob Hmoov ntawd hais tias, me tub, ua koj tsaug ntau ntau na, twb vim yog muaj koj los pom wb tus me tub Xwm. Yog hais tias tsis muaj koj los pab los cawm xyov tias wb tus me tub Xwm tseem yuav zoo li cas. Yog li no hnub no kuv tuaj ntawm no ces yog tuaj ua koj tsaug ntag. Tsis muaj dab tsi ua koj tsaug, tsuas yog muaj ib lo lus qhuav qhuav los ua koj tsaug xwb los koj tus me tub txhob xav li cas rau wb ua niam ua txiv thiab. Wb ua niam ua txiv zoo siab kawg nkaus rau koj nawb me tub. Yog hais tias koj tsis thov txog wb los tseg, yog tias muaj dab tsi koj thov txog wb, wb los yeej yuav pab koj thiab os me tub. Koob Hmoov thiaj li teb rau Xwm niam thiab Xwm txiv hais tias, tsis ua li cas txiv hlob, ua li ob peb hnub no tus tij laug Xwm qhov mob ne ho puas kheev lawm thiab? Xwm thiaj li teb kiag rau tus tub hluas Koob Hmoov ntawd hais tias, ua tsaug as kwv, twb yog muaj koj pab kuv, yog hais tias tsis muaj koj los pom es pab kuv mas ntshe tam sim no xyov tias kuv tseem zoo li cas. Kuv ua koj tsaug na, tam sim no kuv qhov mob ces twb zoo lawm ntau me kwv. Xwm thiab Xwm niam Xwm txiv nrog tus tub hluas Koob Hmoov no tham tham zoj ib chim xwb, ces lawv sawv daws txawm rov qab los puag tom lub zos Xyoob Iab lawm. Thaum Xwm niam thiab Xwm txiv lawv sawv daws rov qab los txog rau tom lub zos Xyoob Iab, lawv sawv daws los cav los tham los qhuas hais tias muaj ib tug tub hluas lub npe hu hais tias me tub Koob Hmoov, uas yog ob niam txiv Kab Yeeb ntawd tus tub, mas yog ib tug tub txawj ntse, txawj saib mob saib ntsaj, txawj kho mob. Yog li no leej twg muaj mob muaj nkeeg li cas los thiaj pheej mus hu tus me tub Koob Hmoov ntawd tuaj saib tuaj xyuas tuaj kho lawm ntag. Nyob rau hauv lub zos Roob Hauv Caug lub sij hawm ntawd ces txawm muaj ib tug tub hluas lub npe hu hais tias Khwb Vaj. Tus tub hluas Khwb Vaj no nws kuj yog ib tug xib hwb qhia ntawv, tiam sis nws kuj tseem yog tub hluas xwb, nws yeej tsis tau muaj poj niam dua hlo li. Nyob rau hauv lub zos Roob Hauv Caug tib lub sij hawm no ces txawm muaj ib tug ntxhais lub npe hu tias Mim xeem Hmoob Thoj. Tus hluas nkauj Mim Thoj no yog ib tug hluas nkauj txawj txawj tshuab ncas. Tus hluas nraug tub Hmoob twg yog tias mus tham Mim, mus txog ntawm Mim lub txaj sab nraum no es yog tsis xub xub tshuab ncas tsa Mim ua ntej, tus tub hluas ntawd txawm yuav txawj tham thiab zoo nraug npaum li cas los Mim yeej tsis kam tham hlo li, rau qhov tias Mim mas siv nws rab ncas xub xub tham xub xub nug ua ntej. Tom qab yog hais tias tus hluas nraug tub Hmoob ntawd tshuab ncas raug Mim siab thiab Mim mam li hais lus teb rov qab rau nws. Ho yog hais tias tus tub hluas twg tuaj txog es tsis paub tshuab raj tshuab ncas, es tsuas yog tsa lub qhov ncauj qhuav xwb ces Mim yeej ua tib tug tsaug tsaug zog ho tsis hais lus tsis teb hlo li ntag. Yog muab piv li tam sim no es tseem coj li puag thaum ntawd, yus cov niag tsis txawj tshuab raj tshuab ncas no ces ntshe yuav tham tsis tau hluas nkauj thiab yuav nrhiav tsis tau poj niam yuav li. Rau qhov hais tias yus mloog lawv tshuab ncas xwb ces yus yeej tsis paub ib los xyov tias lawv hais li cas hlo li. Yus mloog mas zoo li lawv tshuab nrov hais tias npau npau es ua ua es o o ia ia. Yus cov tsis paub no ces mloog mus mloog los zoo li lawv tshuab qhov qub xwb los xyov yog qhov tshiab li. Nyob rau hauv lub zos roob hauv caug no, ces Mim yog ib tug txawj txawj tshuab raj tshuab ncas. Khwb Vaj nyiam nyiam Mim ces Khwb Vaj thiaj li mus tham Mim. Khwb Vaj mas yog ib tug neeg tsis txawj tshuab ncas, tiam sis Khwb Vaj mas ho yog ib tug xib qhia ntawv. Yog li no Khwb Vaj thiaj li mus tham Mim. Mim kuj nyiam Khwb Vaj thiab, rau qhov tias Khwb Vaj mas tsis txawj tshuab ncas, tiam sis Khwb Vaj ho yog ib tug xib qhia ntawv. Mim thiab Khwb nkawd sib sib tham tau ib ntus, Mim niam thiab Mim txiv los kuj pom zoo Mim tham Khwb, ho nyob li ntawm Khwb niam thiab txiv los kuj pom zoo Khwb tham Mim thiab. Yog li no nyob nyob muaj ib hmo ces Khwb txiv thiaj li hais rau Khwb hais tias, me tub, koj puas tau xav yuav poj niam? Yog hais tias koj xav yuav poj niam lawm ces peb kuj mus yuav koj tus hluas nkauj uas yog tus hluas nkauj Mim tid rau koj xwb. Khwb thiaj li teb rau Khwb niam thiab Khwb txiv hais tias, niam thiab txiv, yog hais tias nej pom zoo kuv yuav Mim thiab ces kuv los yeej nyiam Mim thiab. Yog li no thaum twg peb mam li mus coj kuv tus hluas nkauj los rau kuv? Khwb txiv thiaj teb rau Khwb hais tias, me tub, hmo no tsis zoo hmo lawm, cia ib ob hmo kom zoo caij zoo nyoog tso peb mam li mus yuav koj tus hluas nkauj los rau koj, me tub. Lawv sib tham tag li no ces lawv cia li tsum lawm. Nyob rau hmo no ces Khwb txiv npau suav hais tias tus tsov tswv xya los hais kiag rau Khwb txiv hais tias, yawg Vam, koj cia li tsum kiag na, yeej tsis pub nej mus yuav tus hluas nkauj Mim puag tim ntug zos tid los ua koj tus nyab kiag na. Txawm tias nej mus coj tau los ua nej tus nyab lawm los peb yeej yuav yuav rov qab kom tau xwb xwb li ntag. Vim hais tias peb twb xub mus tham, peb twb mus tshuab raj tshuab ncas rau Mim, nrog Mim tham tau ib ntus no lawm, peb twb yuav coj tus hluas nkauj Mim ntawd mus ua xaiv tuam tus poj niam no lawm. Thaum no Khwb txiv tsim dheev los txog, Khwb txiv thiaj xav hais tias, kuv tus npau suav no yog lam npau suav xwb los muaj tseeb tiag ne? Tej zaum tsuas yog lam npau suav li ntawd xwb. Me tub, nyob rau hmo no zoo caij zoo nyoog lawm, peb yuav mus coj koj tus hluas nkauj Mim tid coj los ua koj tus poj niam lawm. Khwb thiaj li npaj tsuag tsuag, Khwb txiv thiaj li mus hais kiag tau Khwb ob tug kwv tij nrog Khwb mus puag tim Khwb tus hluas nkauj Mim lub tsev lawm. Thaum Khwb thiab Khwb ob tug kwv tij mus txog rau tim Mim lub tsev, lawv thiaj mus hais rau Mim hais tias, Mim, yog hais tias koj yuav kuv tiag ces koj tawm tuaj, es kuv xav coj koj mus ua kuv tus poj niam. Mim hais tias, koj hais dag los tiag mas? Ob tug kwv tij ntawd thiaj teb rau Mim hais tias, hais tiag tiag li os, tsis yog Khwb ib leeg xwb os, peb peb leeg diam peb tuaj coj koj mus rau Khwb yuav ua Khwb tus poj niam no. Thaum Mim hnov cov lus li no, Mim los kuj txaus txaus siab yuav Khwb thiab. Mim thiaj sawv vij voog los txog, Mim thiaj hnav tsuag tsuag Mim lub tsho rau kiag khau, qhib qhov rooj qev no tawm plaws tuaj. Tuaj txog ntua ces thiaj li hais rau Khwb hais tias, koj hais dag los tiag mas? Khwb hais tias, hais tiag tiag li hos. Khwb thiab Mim nkawd thiaj li sib tuav tes ua ntej loo los lawm, ob tug kwv tij thiaj lawv kiag Mim nkawd qab los. Thaum lawv sawv daws los txog rau puag nram kwj ha, muaj ib tug me nyuam dej me me. Lub sij hawm ntawd lawv sawv daws cia hnov tau hais tias, ua li cas cia ua rau lawv ib ce xob xob ua ib ce pob qa kaws tag, ho zoo nkaus li lawv tej taub hau loj loj plaub hau tsa tsa. Tib lub sij hawm ntawd kiag ua li cas cia muaj ib yag ceg ntoo qhuav loj loj poob nrov ruag poog rau hauv plawv kev. Lawv thiaj li tsom teeb kiag saib no ua cas ib yag ceg ntoo loj loj luaj nkaus plab hlaub poob los tav kiag lawv txoj hau kev. Lawv thiaj xav hais tias, ab, tej zaum ceg ntoo poob ncaj xwb tsis muaj dab tsi thiab. Lawv thiaj li los ntxiv rau ob peb ruam tom ntej no. Txog ntua rau ntu kev uas nqis nqis hav, ua li cas cia li muaj ib lub pob ntoo loj loj nyob rau hauv plawv kev. Mim cia li los tib daws rau pob ntoo ntawd, ua rau Mim ntsaj ib suab tias, ua, mob mob. Dhau plaws qhov ntawd xwb ces cia li ncus ncus puag pem Mim pob tais lawm. Mim thiaj li lam ua tiag los ob peb ruam tom ntej no, ua li cas mob heev zus heev zus, Mim cia li los tsis taus lawm. Ob tug kwv tij ntawd thiaj li hais rau Khwb hais tias, tam sim no twb yog koj poj koj sev lawm, muaj mob li no koj cia li ev. Khwb thiaj li muab Mim ev ev los txog puag nram qab zog, ua li cas Mim cia li hais rau Khwb hais tias, Khwb, tej zaum kuv yuav tsis zoo, koj txawm coj kuv mus txog tsev los ntshe kuv yuav tsis tau nrog koj nyob os Khwb. Mim quaj quaj rau Khwb ces Khwb thiaj hais rau Mim hais tias, Mim, tej zaum koj yeej zoo xwb os, raug mob me me li no koj yuav tsis ua li cas. Saib kiag rau Mim ua li cas Mim twb txog txog siav lawm, zoo nkaus li Mim twb mob hnyav hnyav nkees nkees lawm. Lawv thiaj coj Mim kiag coj mus pw rau tom txaj qhua, ib pliag zoj xwb ces Mim cia li tuag lawm. Nyob rau hmo no ces tus tsov tswv xya thiaj los hais rau yawg Vam hais tias, Yawg Vam, kuv twb hais rau koj hais tias koj txhob coj kuv neeg no ne, koj tsis ntseeg kuv, koj txawm coj tau los kuv yuav coj rov qab no. Khwb txiv uas yog yawg Vam thiaj xav hais tias, Tus tsov tswv xya twb hais li ntawd lawm, paub li kuv lam txhob mus yuav. Tus nyab los rau kuv tus tub no mas ntshe twb tsis muaj tej teeb meem li no. Thaum Nkauj Mim tuag li no kuj ua rau Khwb quaj quaj nco nco Mim tas zog. Yog li no Khwb niam thiab Khwb txiv thiaj li tau muab Mim coj los pam dab qhua ua tsev xeem Vaj ntawd txoj kev cai dab qhuas tag, lawv thiaj li coj Mim coj mus faus raws li Hmoob txoj kab txoj kev lawm. Nyob rau lub xyoo no ces Khwb chim chim siab tas zog, Khwb tsis xav qhia ntawv hlo li. Khwb txiv thiaj hais rau Khwb hais tias, Me tub, txhob chim chim siab, txhob ntsoos ntsoos. Yog hais tias koj tsis xav qhia ntawv rau hauv peb lub zos lawm ces koj puas kam no ces koj kuj mus qhia ntawv tom lub zos Xyoob Iab tod. Lub zos Xyoob Iab tod yog lub zos loj muaj hluas nkauj coob lawm me tub lauj. Thaum no Khwb thiaj xav hais tias, nyob rau hauv lub zos no los tsis muaj hluas nkauj lawm, cia kuv lam mus qhia ntawv tom lub zos Xyoob Iab seb ua li puas muaj hluas nkauj. Tus twg nyiam yus no yus mam rov qab yuav coj los ua yus tus poj niam dua. Nyob rau xyoo no ces Khwb thiaj li tsis kam qhia ntawv nyob rau hauv lub zos Roob Hauv Caug lawm. Khwb thiaj li tsiv tuaj mus qhia ntawv nyob rau hauv lub zos Xyoob Iab. Lub sij hawm thaum Khwb tuaj mus txog rau hauv lub zos Xyoob Iab ces Khwb txawm tuaj paub ib tug hluas nkauj lub npe hu hais tias Yeeb xeem Hmoob Thoj. Yog li no Khwb tuaj tham tham Yeeb tau ib ntus, ua li cas tus Yeeb no yog ib tug siab coob coob tham tham coob tus Hmoob. Lub caij lub nyoog thaum Khwb tseem nyob qhia ntawv ces Yeeb kuj tham Khwb, tiam sis lub sij hawm thaum Khwb so ntawv Khwb los tsev tau ob hnub ob hmos lawm, ces Yeeb no xav tham leej twg, xav tham luag tej txiv, tham tej tub hluas tom tej los Yeeb yeej tham li ntag. Yeeb siab coob coob, Yeeb tham tham ntau tus Hmoob thiaj li ua rau Khwb cov phooj ywg nyob rau lub zos Xyoob Iab hais rau Khwb hais tias, Npawg, lub sij hawm thaum koj qhia ntawv tag es koj mus tsev tau ob hnub ob hmos lawm, lub sij hawm thaum koj mus tsev lawm ces koj tus hluas nkauj Yeeb na, koj hais tias hlub hlub koj nyiam nyiam koj, tiam sis thaum koj mus tsev lawm ces leej twg xav mus tham los mus tham li thiab, leej twg xav nrog pw los mus nrog pw tau li hos. Thaum no Khwb thiaj xav tias, Ab, ua cas Yeeb yuav siab phem ua luaj los yog cov phooj ywg lam hais ne? Muaj ib hnub Khwb thiaj dag hais tias Khwb mus tsev, tiam sis Khwb tsis mus tsev, Khwb mus nyob puag tim Khwb cov phooj ywg xwb. Nyob rau hmo ntawd lub sij hawm thaum noj hmo tag tsaus ntuj Khwb thiaj li maj mam nyas mus soj nyob pem qaum tsev. Khwb nkaum ib pliag zoj xwb ua li cas txawm muaj ib tug tub hluas tsom tsom teeb tuaj txog, qhib tsuag tsuag qhov rooj mus txog, ces ntxhi ntxhi rau Yeeb tag ces cia li nrog Yeeb pw ntsiag to lawm. Khwb thiaj li xav hais tias ua li cas Yeeb yuav siab phem ua luaj, Yeeb twb hais rau kuv hais tias Yeeb muaj kuv ib leeg xwb, Yeeb hlub kuv ib leeg xwb, ua cas hnub no Yeeb ho ua tau li no rau kuv. Lub sij hawm ntawd Khwb thiaj li ncaj qha mus txog ntawm qhov ntoo txaj, Khwb thiaj li tib ncaws taw rau daim pob ntsa nrau pag no, Khwb cia li khiav los mus tsev lawm. Twb tau ob hnub tom qab ces Khwb mam rov qab tuaj qhia ntawv nyob rau hauv lub zos Xyoob Iab. Lub sij hawm no ces Khwb tuaj qhia ntawv lawm xwb, Khwb cia tsis mus tham Yeeb lawm. Khwb cia li mus nrhiav tus hluas nkauj tshiab tham nyob rau lub zos Xyoob Iab lawm xwb, Khwb cia li tsis tham Yeeb lawm. Yog li no twb nyob nyob tau ib ntus tom qab, Yeeb pom Khwb, Yeeb thiaj hais rau Khwb hais tias, Khwb, ua cas ntu no koj niam muaj plhus ua luaj, es tsis yog koj muaj tus tshiab lawm los ua cas? Ua cas koj niam tsis tuaj pem kuv li lawm na? Es puas yog hais tias koj muaj lwm tus lawm? Koj cia li qhia rau kuv soj. Thaum no Khwb thiaj li hais rau Yeeb hais tias, Xyov tes koj los yog kuv tus xub xub muaj hluas nraug na. Koj puas nco qab muaj ib hmos koj puag ib tug hluas nraug pw, ces txawm muaj ib tug los tib ncaws phab pob ntsa ntawm koj lub hauv ncoo txaj nrau pag no puas yog? Koj puas nco qab lawm? Tus ntawd ces yog kuv ntag. Hnub ntawd kuv los dag koj hais tias kuv mus tsev xwb, kuv twb tsis mus tsev. Kuv los nyob puag pem nej qaum tsev soj ua cas koj cia lam puag ib tug hluas nraug pw li ntawd. Cov hluas nkauj uas coj li ko kuv tsis nyiam. Yog tias koj pom lwm tus zoo dua kuv lawm ces koj kav tsij pes tham pes yuav nws na. Hais txog ntawm kuv ces kuv tsis tham koj thiab kuv tsis yuav koj lawm os. Thaum no ces Yeeb ua heev hlo ntag lauj, Yeeb hais rau Khwb hais tias, Khwb, kuv tsis xav txog hais tias koj lub siab yuav phem tag npaum li ko. Cas tej lus ntawm ko koj tsis hais thaum ntxov, thaum ub koj twb hais rau kuv hais tias koj nyiam thiab hlub kuv ib leeg xwb, es hnub no kuv lub cev twb puas tag rau koj lawm, koj tsis paub txog hais tias tam sim no kuv lub cev twb xeeb koj tub no los? Yog tias koj tseem tsis yuav kuv thiab ces kuv tuag kiag rau koj pam xwb ntag. Khwb thiaj teb rau Yeeb hais tias, Tus neeg zoo li koj, koj yuav tuag los kav tsij tuag, koj yuav yuav txiv los kav tsij yuav. Tus koj hlub thiab koj nyiam twb tsis yog kuv. Koj puas paub hais tias tus me nyuam hauv ko xyov tias yog kuv tus los tsis yog na? Siab coob tag npaum li ko, tus twg yog tus koj hlub ces koj kav tsij mus yuav tus ntawd. Thaum Khwb hais li no rau Yeeb tas ces Yeeb txawm quaj quaj, Yeeb muab Yeeb lub plab ntaus ntaus hais tias, Muab ntaus kom poob xwb ntag, tsis ntaus kom poob los paub tias loj los yuav tsis muaj txiv. Yeeb muab lub plab ntaus pij poog pij poog tag ntawd ces Yeeb txawm quaj pos muag nti khiav khiav puag pem tsev lawm. Ua li cas nyob rau hmo ntawd thaum tsaus ntuj, neeg twb noj hmo tag, neeg twb pw ntsiag tag lawm, ho hnov Khwb cov phooj ywg khiav khiav tuaj hais Khwb hais tias, Khwb, koj tsis pais os, koj tus hluas nkauj ntaus me nyuam heev heev yuav tuag no. Khwb thiaj teb rau cov phooj ywg hais tias, Ab, nws ntaus nws me nyuam xwb a, xyov tias tus me nyuam tid puas yog kuv tus a. Nws siab coob coob li ntawd nws ntaus tuag los kav liam. Cov phooj ywg hais zom zaws li ntawd rau Khwb los Khwb kuj tsis pais saib thiab. Nyob rau hmo ntawd ib hmos kaj ntug tag kis ua li cas lawv hais tias, Khwb, nag hmo kom koj mus saib koj tus hluas nkauj koj tsis mus saib, hais tias ntaus me nyuam sab sab es tuag no lauj. Khwb tias, Ub, tuag tiag tiag ntag, tuag tiag tiag li hos. Ub, zaum no ces Khwb mam tig txhawj tig ntshai lauj, Khwb mam xav hais tias, txawm zoo li cas los yus twb mus tham tham nws ib ntus lawm, ces ntshe Yeeb niam thiab Yeeb txiv yuav hais rau yus xwb xwb li lauj. Thaum tus hluas nkauj Yeeb tuag tag li no, Yeeb cov kwv tij thiaj li hais rau Khwb cov kwv tij hais tias, nej tus tub tuaj tham tham peb tus ntxhais, tuaj dag dag peb tus ntxhais, nej tus tub tsis yuav. Peb tus ntxhais ntaus me nyuam, peb tus ntxhais thiaj li tuag lawm. Yog li no nej tus tub cia li pab ib tug npua thiab plaub kawg nplej na. Thaum no Khwb cov kwv tij thiaj li tau cab ib tug npua thiab plaub kawg nplej coj mus pam Yeeb tag. Yeeb niam thiab Yeeb txiv nrog rau Yeeb tej kwv tej tij thiaj li muab Yeeb pam tau ob hmos, ces thiaj li coj Yeeb coj mus faus raws li Hmoob txoj kab li kev cai. Yeeb niam Yeeb txiv, Yeeb tej kwv tej tij nrog rau cov kwv tij zej zog nyob rau lub zos Xyoob Iab lawv sawv daws tsuas xav hais tias tus hluas nkauj Yeeb tej zaum nws tham tham hluas nraug coob coob tus, es nws muaj me nyuam tsis muaj tus kam yuav ces nws thiaj li ntaus me nyuam nws thiaj li tuag lawm xwb. Twb tau peb hnub uas yog hnub kawg xa tshais lawm, lawv mam li xa tshais rau Yeeb noj hnub thib peb, thiab lawv mam li mus kho ntxa nyob tom ntxa. Ua li cas lub sij hawm lawv mus txog rau tom ntxa, saib kiag rau Yeeb lub ntxa, daim txiv txiag zij tag ho tib lub qhov mas khoob lug yoj ib tug txiv nyuj nkag rau hauv. Saum Yeeb lub ntxa mas ua rau av ntws tag rau ob tog ntxa. Saib ces khaub hlab liab khaub hlab ntsuab dua pawg lug rau saum ncauj ntxa. Lawv sawv daws tias, Zoo li no ces tsis tau luag na, tsis tas kho ntxa na, rov qab mus tsev xwb lauj. Lawv sawv daws cia li rov qab khiav vij voog los mus tsev lawm. Twb nyob nyob los tau 10 tawm hnub tom qab lawm, nyob hauv lub zos Poov Nyaj uas yog ntawm lub zos Xyoob Iab mus kwv yees li ib xuab moos kev. Nyob rau hauv lub zos Poov Nyaj no ces txawm muaj ib tug txiv tsev lub npe hu hais tias Yawg Xaiv Pov xeem Hmoob Xyooj. Hnub ntawd ces Yawg Xaiv Pov thiab poj Xaiv Pov nkawd txawm coj tau ob tug me nyuam aub mus pw zov qaib rau puag nram teb. Ua li cas nkawd pw tau ob hmos tsis ua li cas, nyob rau hmo thib peb ua cas aub tom tom tas zog. Tus poj Xaiv Pov thiaj hais rau Yawg Xaiv Pov tias, Koj txiv, ua li cas hmo no aub yuav tom tag npaum no, yog ua li cas tiag ne? Tus Yawg Xaiv Pov thiaj hais rau poj Xaiv Pov tias, Kuv los kuv tsis paub ib yam thiab. Txhua txhua hmo pw twb tsis ua cas, cas hmo no aub yuav tom tag li xwb, tom ntsia ntsoov puag nram qab txhab xwb, xyov yuav ua cas tiag. Ob tug me nyuam aub ntawd tom tom ntsia ntsoov puag nram ncauj ke qab txhab nrad ib hmos yuav kaj ntug ces ob tug me nyuam aub ntawd thiaj li ntsiag lawm. Hnub ntawd thaum pom kev noj tshais tag ces tus poj Xaiv Pov yuav los mus tsev, poj Xaiv Pov thiaj li hais rau Yawg Xaiv Pov hais tias, Yawg thaub, nag hmo aub tom tom ib hmos tsis tau luag li. Kuv pais tsev lawm, koj ib leeg nyob koj tsis tau luag ces nrog kuv pais tsev xwb os. Yawg Xaiv Pov txawm teb rau pog Xaiv Pov hais tias, Ua, twb tshuav ob tug me nyuam aub no yuav ntshai dab tsi na? Mus tsev ib chim dab tsi los tom qaib tag thiab yuav ua cas na? Qhov tom tom ntawd xyov tias yog neeg tub sab los yog ua cas, koj mus koj tsev, kuv nyob kuv ib leeg tsis ua cas. Thaum yawg Xaiv Pov thiab pog Xaiv Pov nkawd sib tham li no tas ces pog Xaiv Pov txawm los mus tsev lawm. Ua li cas ob tug me nyuam thav aub ntawd cia li raws pog Xaiv Pov los mus tsev lawm. Yawg Xaiv Pov twb nyob nyob ib chim tav su, yawg Xaiv Pov mam nco dheev tau tias, Ua, ob tug me nyuam aub ua twg ne? Tsis yog raws pog thaub mus tsev lawm pob? Ob tug me nyuam aub nws mus los kav liam mas. Tus yawg Xaiv Pov Xyooj no, no mas nws yog ib tug neeg txawj neeb txawj tshuaj, txawj khawv koob thiab os. Yog li no nws txawm pw ib leeg rau hav zoov hav tsuag, rau hauv tej liaj tej teb los nws tsis ntshai. Nyob rau hmo no thaum yuav tsaus ntuj uas yuav luag noj hmo ntawd, ua li cas cia ua rau yawg Xaiv Pov lub siab ntxhov ntxhov tsis qab siab nyob hlo li. Mus mus pem ib chim, mus mus nrad ib chim, yawg Xaiv Pov thiaj xav tias, Ab, ua cas hmo no ib leeg xwb ces noj hmo tsuag tsuag rau pw ntxov ntxov los. Yawg Xaiv Pov thiaj mus rau hmo tsuag tsuag no tag, lub qhov cub tseem cig cig. Yawg Xaiv Pov nyuam qhuav mus kho chaw pw ntsiag zog, yawg Xaiv Pov twb tsis tau tsaug zog. Ua li cas cia hnov ob tug me nyuam ntxhais me me los hu pem qaum tsev hais tias, Yawg Xaiv, koj puas nyob rau hauv tsev os? Yawg Xaiv Pov thiaj li teb rau ob tug me nyuam ntxhais ntawd hais tias, Kuv nyob kawg os, kuv tseem tab tom pw yuav tsaug zog no, es yog neb muaj dab tsi neb ho los tsa kuv na? Ob tug me nyuam ntxhais me me ntawd thiaj teb rau yawg Xaiv Pov hais tias, Twb yog peb muaj ib tug nyab es peb yuav los txog nrad pais tsis tau kev, peb xav thov koj tus ua yawm txiv pab mus lwm sub rau peb tus nyab ntawd kom peb tus nyab mus tau kev no. Yawg Xaiv Pov thiaj sawv kiag los txog qhib plho qhov rooj, ua cas yog ob tug me nyuam ntxhais muaj hnub nyoog li 10 xyoo thiaj li hais rau yawg Xaiv Pov hais tias, Peb tus nyab peb yuav puag tom Xyoob Iab los tab sis los txog nrad pais tsis tau kev, sub hnyav hnyav li, koj pab mus lwm sub yawm txiv. Yawg Xaiv Pov thiaj li hais rau ob tug me nyuam ntxhais ntawd hais tias, Nyob rau qhov twg, neb sim coj kuv mus saib soj. Ob tug me nyuam ntxhais ntawd thiaj ua ntej loo yawg Xaiv Pov lawv qab liag mus txog. Yawg Xaiv Pov thiaj saib kiag mus ua cas pom tus txiv yawg tuav tib lub yeeb thooj nqus dub dhej nyob kiag rau ntawm tus nyab ib sab, ho tus nyab ces lub ntsej muag ces tig feeb rov tod lawm, ho tus nyab ntawd tus txiv ces nyob puag tom qhov tsaus tsaus tham lus puag tod tuaj xwb. Thaum no tus txiv yawg thiaj li hais rau tus yawg Xaiv Pov hais tias, Txiv hlob, yog tias koj tuaj txog lawm ces thov koj pab lwm sub rau kuv tus nyab. Peb coj kuv tus nyab los txog qhov no sub hnyav hnyav li nws mus tsis tau, peb thiaj so rau qhov no kom ob tug ntxhais no los thov koj mus lwm sub. Thawj thawj hmo twb los thov koj, tiam sis koj ob lub ntsiav kws mas phem phem tas zog ces cem peb, peb los tsis tau. Yog li no hmo no koj ob lub ntsiav kws tsis pom lawm, peb thiaj li los thov koj, koj tuaj txog ces pab lwm sub txiv hlob. Thaum no yawg Xaiv Pov thiaj li mus dam tau ob lub ntsis tauj los txog. Yawg Xaiv Pov thiaj li muab ob lub ntsis tauj ntawd coj los lwm sub rau tus nyab ntawd tag. Yawg Xaiv Pov lwm sub tag, Yawg Xaiv Pov thiaj saib rau tus nyab ntawd mas yuav tsum yog tus Yeeb nyob puag tom lub zos Xyoob Iab, rau qhov hais tias thaum tus Yeeb tuag, Yawg Xaiv Pov twb mus pam twb mus saib thiab, saib lub tiab, saib lub tsho, saib txoj siv ntsuab los yeej yog Yeeb tiag tiag li. Tiam sis lub ntsej muag feej rov tod lawm, tsuas yog tsis pom lub ntsej muag xwb. Saib cev khaub ncaws lub cev ces yeej yog Yeeb li lawm ntag. Tiam sis xyov tes yog vim li cas thaum ntawd Yawg Xaiv Pov cia li tsis nco qab ntshai lawm thiab. Xyov tes yog tus poj ntxoog no muab mooj kom Yawg Xaiv Pov txhob ntshai pob los yog ua li cas tiag. Lub sij hawm ntawd ces tus tsov thiaj li hais rau Yawg Xaiv Pov hais tias, Ua tsaug nawb txiv hlob, yog tias koj yuav rov qab mus mas kom ob tug ntxhais no rov qab xa koj mus. Thaum no ob tug ntxhais me me uas yog ob tug poj ntxoog ntawd thiaj tshawb tshawb rau hauv ob tug poj ntxoog lub duav siv ua cas tshawb tau ib qho nyiaj, thiaj li muab ob txhiab nyiaj ntawd cev loo rau Yawg Xaiv Pov thiab hais rau Yawg Xaiv Pov hais tias, Ua tsaug nawb yawm txiv, uas koj pab los lwm sub rau peb tus nyab os, es wb tsis muaj dab tsi, wb muab ob txhiab nyiaj no rau koj. Thaum no Yawg Xaiv Pov thiaj li los ua ntej loo, ob tug ntxhais ntawd lawv qab liag los txog puag nram qab txhab. Ob tug ntxhais hais rau Yawg Xaiv Pov hais tias, Yawm txiv, koj mam mus xwb os, es wb rov qab lawm os. Yawg Xaiv Pov thiaj li los ceev nrooj rau pem qaum txhab no. Los txog pem qaum txhab no ua li cas Yawg Xaiv Pov cia li los tib daws rau ib lub pob ntoo. Thaum ntawd Yawg Xaiv Pov mam hnov meej meej no ua li cas Yawg Xaiv Pov ho xav hais tias, Ua li cas kuv lam nyob rau qhov no ne? Zoo nkaus li kuv twb pw sub mob ua cas kuv nyob rau qhov no ne? Yawg Xaiv Pov xav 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 mus xav los ib chim Yawg Xaiv Pov thiaj xav tau hais tias, Twb yog hais tias muaj ob tug ntxhais thov kuv mus lwm sub rau lawv tus nyab no, kuv twb mus lwm sub kuv thiaj los txog rau qhov no sav. Yawg Xaiv Pov thiaj saib kiag rau Yawg Xaiv Pov ob txhiab nyiaj uas yog ob tug me ntxhais ntawd muab rau Yawg Xaiv Pov, saib ua cas yog ob daim nplooj xwb. Yawg Xaiv Pov mam paub tias, Ub, es kuv twb pais lwm sub no ne, kuv ho mus lwm sub rau leej twg ho lwm sub puag nram hav zoov ntawd ne? Xav xav ib chim mas, Ub, ntshe kuv pais lwm sub rau tsov poj ntxoog os. Tus zaum teb tug niag haus yeeb thooj ntawd ntshe yog tus tsov ntag. Nws lub yeeb thooj mas ua thi zim hov txaij dawb txaij daj li, yuav tsum yog tus twg xwb ntag. Ho ob tug me ntxhais no mas yuav tsum yog poj ntxoog xwb. Lawv tus nyab ntawd tus txiv uas nyob puag tom rov qab ntoo tsis tawm los rau kuv saib mas, nws yees tsis tau los ua neeg ces nws tseem txaj txaj muag. Nws ntshai tias tsam nws tawm los ces teb tug niag lwj dhi ho ntsej muag tawg pleb nrees tseem coj tib txoj khaub hlab liab nplaig mas hle nte muaj ib dos. Tsam kuv lam ntshai nws, yog li no nws thiaj tsis tawm los, nws nyob puag tom qhov tsaus tsaus hais lus tod tuaj xwb. Thaum Yawg Xaiv Pov nco thiab xav tau meej meej li no lawm, cas ua rau Yawg Xaiv Pov ib ce pob qa kaws tag hauv ib ce xob tag li. Tiam sis Yawg Xaiv Pov ho xav hais tias txawm li cas los twb mus los lawm. Yawg Xaiv Pov thiaj li rau siab ntso rov qab los mus pw rau puag pem Yawg Xaiv Pov lub tsev teb lawm. Yawg Xaiv Pov los pw pw, Yawg Xaiv Pov tsis tsaug zog hlo li. Nyob rau thaum yuav kaj ntug ces Yawg Xaiv Pov thiaj tsaug zog ib pliag. Lub ntuj twb pom kev dawb vog, noog ces twb quaj ua zom ua zaws lawm. Yawg Xaiv Pov mam li sawv los ua tshais noj tsuag tsuag tag, ces Yawg Xaiv Pov thiaj xav hais tias, Ob, kuv tsis mus tsev nyob rau hmo no, ib tsam tus nyab mus tsis tau taus lawv rov qab los thov kuv mus lwm sub thiab. Yog li no ces kuv mus tsev lauj. Yawg Xaiv Pov thiaj li npaj tsuag tsuag tej ub tej no tag, Yawg Xaiv Pov thiaj li los mus tsev lawm. Yawg Xaiv Pov los txog pem tsev, Yawg Xaiv Pov los tham qhia rau Yawg Xaiv Pov cov tub thiab cov poj niam me nyuam sawv daws hais tias, Koj niam thiab cov me nyuam sawv daws, nag hmo koj niam kom kuv los tsev kuv tsis kam los. Kuv hais tias los tsam tub sab muab qaib nyiag tas kuv pw zov qaib no. Ua li cas kuv nyuam qhuav pw kiag twb tsis tau tsaug zog, muaj ob tug me ntxhais me me txawm los tsa tsa kuv hais tias kom mus lwm sub rau lawv tus nyab. Kuv thiaj sawv mus txog no ua cas yog ob tug me ntxhais los thov kuv mus lwm sub rau lawv tus nyab, lawv tus nyab coj puag tom xyoob iab los, los txog rau nram peb qab teb es mus tsis tau kev, kom kuv pab mus lwm sub rau no. Kuv mus txog nrad, kuv saib tus nyab ntawd mas yog kiag lawv tus yeeb thoj nyob puag tom xyoob iab tod ntag. Kuv saib cev khaub ncaws, saib nws lub tiab, saib nws txoj siv, saib mas yeej yog tus yeeb ntawd ntag, los teb tug plab hlaub mas ntshav liab vog, ces lub ntsej muag ces tig rov tod los. Nws tsuas yog cev sab ncej puab sab plab hlaub ntawd los rau kuv lwm sub xwb. Kuv lwm sub tag kuv ntsia mas yeej yog tus yeeb ntawd li lawm ntag. Ho muaj ib tug txiv yawg mas zaum teb tug nyob hauv thawv ntawm tus nyab ib sab, tuav tib lub me yeeb thooj mas nqus dub dej dub dej ntawm tus nyab ib sab. Tus ntawd ces hais ob peb lo lus rau kuv hais tias, Txiv hlob, koj tuaj txog ces pab lwm sub rau kuv tus nyab mus tsis tau kev os. Thaum kuv lwm sub tas ces kuv rov qab los mus tsev, ob tug poj ntxoog ntawd thiaj xa kuv los txog ntawm qab txhab. Ob tug poj ntxoog rov qab lawm, kuv los txog ntawm qaum txhab ua cas kuv cia li los dawm lub pob ntoo nyob ntawm peb qaum txhab. Kuv mam hnov meej meej ua cas kuv cia li nyob ntawm qaum txhab. Kuv thiaj saib ob txhiab nyiaj uas ob tug poj ntxoog nws muab rau kuv ua cas yog ob daim nplooj xwb. Cov me nyuam thiab poj niam sawv daws txaus ntshai tshaj plaws li. Laus neej laus tsav no mas tau lwm sub rau poj ntxoog ib zaug mas rhiab neeg thiab txaus ntshai kawg nkaus li na. Thaum Yawg Xaiv Pov los tham qhia rau cov poj niam me nyuam sawv daws paub sawv daws hnov li no tag, thiaj li nrov rau lub zej lub zos, ib leeg tham dhau ib leeg. Muaj ib hnub ces yawg Xaiv Pov thiaj tuaj txog tom peb lub zos. Ces kuv niam thiab kuv txiv thiaj nug yawg Xaiv Pov hais tias, Yawm txiv Xaiv Pov, es hnov luag tej cav cav tham tham hais tias koj mus lwm sub rau poj ntxoog no puas muaj tiag tiag? Thaum no yawg Xaiv Pov thiaj teb rau kuv niam thiab kuv txiv hais tias, Yeej muaj tiag tiag li ntawd ne niam tais thiab yawm txiv na. Kuv yeej tau pais lwm sub rau lawv tus nyab ntawd tiag tiag li ntag. Tus nyab no mas yog tib tug uas mus tsis taus kev ntshav liab vog ntawm tej plab hlaub tej ncej puab li. Tus nyab no kuv saib ces yeej yog yeeb nyob rau hauv nej lub zos no kiag li ntag, rau qhov tias thaum yeeb tuag no kuv twb tuaj pom thiab. Thiab tsis tas li ntawd los tus yawg Xaiv Pov no mas yog ib tug neeg hais lus tog, coj tus hais qhov twg yeej yog qhov ntawd thiab. Nws yeej tsis yog ib tug neeg dag dag. Yog li no sawv daws thiaj ntseeg yawg Xaiv Pov. Thaum no ces lawv thiaj muab yawg Xaiv Pov lub npe hais tias lwm sub rau poj ntxoog rau tsov, cav cav tham tham los rau ib ntus. Tom qab no ces peb niam peb txiv thiaj tham qhia rau peb. Tsis tas li ntawd los txhiab hnub niam no ces kuv kuj yog yawg Xaiv Pov lawv cov xeeb ntxwv lawm thiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias kuv muab yawg Xaiv Pov zaj dab neeg no coj los tham, coj los piav yawg Xaiv Pov tej tub tej kiv xeeb leej xeeb ntxwv tom qab no hnov. Tej zaum nej yuav zam txim rau kuv thiab vim hais tias yawg Xaiv Pov los kuj yog kuv yawg ib yam li nej yawg thiab. Yog li no kuv zaj dab neeg yawg Xaiv Pov lwm sub rau poj ntxoog yeej muaj tiag tiag li na. Txhiab hnub niam no nej mus txog rau hauv lub zos Xyoob Iab, lub zos Naj Npoob, lub zos Poov Nyaj, nej nug txog hais tias nyob rau hauv lub zos Poov Nyaj, yawg Xaiv Pov tau mus lwm sub rau tsov rau poj ntxoog no ua li puas muaj tiag. Cov laus zog txhua txhua leej puav leej paub tag nrho, tsuas yog cov hluas niam no thiaj li tsis paub lawm xwb. Yog li no kuv zaj dab neeg tsov tswv xya los sau neeg mus ua tub rog ntu 11 ces kuv tsuas muab tham cheem los tso li no lawm xwb. Peb mam sib ntsib dua nyob rau phaj 12 tom ntej no. Tom qab koj mloog kuv zaj dab neeg no tag, koj yuav tsum tiv tam kuv, kuv tso zaj dab neeg twg tshiab koj thiaj li tau hnov tau pom mus tom ntej. Kuv vam thiab cia siab hais tias kuv tsoom me phooj me ywg txhua leej txhua tus, nej yuav tos mloog kuv cov dab neeg tswv xya ua ntu zus mus tom ntej no thiab peb mam sib ntsib dua nyob rau phaj 12 tom ntej no.